Okato dong cabit aryo twadek ocito i dwe acel ma nwoya olingo mot tiktik pien ni peko mupoto i nwoya-ni obedo peko madit malit adada ci pe watwero keto politics pe watwero loko lok matego ma nongo weko wi dano bedo confused pi to pa omara The late Major Peter Awany ywe kuc. Now kite dong nwoya dong wakumu kumunu pi cabit adek-ki. Alego ni dong wawoto wunu anyim. Tet amar, omaro Opio dong ocito. Pwoyo Lubanga. Medde ki ywe kuc in oteka. Amito ni acik dano aryo. Lakodi co moni ni, Aa, an dong aweko tela ka mego adok orac meri. Eh, an dong awinyo kwiri in iweko abed vaci. Ya, in ka dong pyem ongeya angaya, aa ok dong ki kunu dok ogang. Mego adoko rac mo ma ni dok oket in ibed vice ikur, onyweno pati, obalo pati, General Salim Saleh omiyo cente, cente me yubo party structure meeting from village, parish to sub county, olanyo dano Wegi komi me sub county aye guculo cente me transport pa dano ci gikelo bedo vice nining? Oo dong awinyo ka doko rac omyero abed lalok mino ababa wabireto wa a ki i lic woko weng en oweko nongo atamo ni myero acit acung acunga kunu bene wek abed ki kero me lok mere i kumu bene ka atye candidate ma malo aloko lok ma malo bene. Ka an atye candidate ma lacung opic pa party ma malo i district, abiloko lok ma malo ci abiloko alwero liweng. Adoko rac Mary ka obino ka roco party, omyero obin en ki dong structure manyen en ociti. Now, jo mukene dong gitye ka ryene, oh odoco lak bikonywa ecung, okeya odoc in okeya. In dong ibed kwica, lebuli lamal, pe iwek litino matitino dok onywene idwogo cen. In itye dano ma kilwongo ni Northern Coordinator pa NRM kulu, Northern kulu. Lakwe lok moni, lubworo moni ma gitye inyo mere ka kato kwir ni gilaro boti ni nongo doo wek ito tengo te joni nek mere CCTV camera bene jwat dudgi ka lok bwolo boti CCTV kuca. In dong i dano madit. Ma diki maka ka ce wuteno kwot maber, wun ki omiro to dwong. In itwero bedo bene dano malo kwica. Neno kong to dwong en. Wot awanyi tye ka coro lutino acoli. An acito i secretariat, acoli keken. Acoli, en aye ladit lobo owaco ni ka aketi kany, pe owaco to dwong owaco ki dano ni an dong pe atwero keto kakawu weng. Ka inongo access me keto dano gangwu i tic keti. Wek inongo ni ka opic mo keken Anyankole tye iye ma loyo wi Nyankole, ladit me Nyankole, nongo lutino matino weng Nyankole. Wapwoyo to dong pi coping that spirit. Lutino anyira loko leb acoli keken i secretariat, awobe loko leb acoli keken. En aye kit ma kilwongo ni mako cing me paco eno. Pe en calo toni awanya. Wayelle i kom toni awany ma omara Oscar Lalwakka okeco i koma ni pingo acito i kot Tony. Tony olanyo wa wa miniwa gin mo pe. Dong alego in min Tony, min Tony, in imin Tony ba, mego larem. Wac ki Tony ocul jami wa ba. Radio na gumiya ni cinga atango cinga e. Tony ocul radio na ba. Wek bene wan onin ki wang aber, ben only weri. Tony awony weri, Tony awony wod pa lamiro kikome. Neno, Waco cul ba radiowa walanye gin mo pe. Ka aneno Tony tye ka yabo cuma, tye ka yabo ngo. An atute oweko Tony tye ka yabo cuma, an en. An ane dano acel me nyuto radio tuko obedo kitweyo i te speaker, i te pikipiki. Now wun jo moni eni ni adoko rac meri bed ki lain me piri keni. Roco pati pe dok ikwanyo cilo iketo i ngeti nongo in weng icilo. Lok a awinyo ni in dano lwor alwora aye ni ngat a mito pyem cito apyem. Ento ducu lak awoci atir okeya ni wek lok me cungo pa pati ma malo i district wek obed in bed malo. Better supervising party. Aneno kit ma iyubo ki party NRM kwede tam mukato-ni. Iyubo party NRM i nweya maber adada ento ngat mo dok otemo dwalo tine en nyim malo ene ma Salim Saleh ocwalo cene bote-ni. Atut pe deng ngati mo. Atut pe deng ngati mo ento atut maro kaka maro aye, maro dano maro aye. Ineno we? A pe deng ngati mo. Wan owinyo ni, wawinyo ni, Acholi owinyo ni, lu NRM owinyo ni, Team General owinyo ni, ni we have no proof but we hear say ni General otema kijuko ni pe ocung. Ni General otema kijuko ni pe ocung, wan pe waniang macalo wan NRM members, wan NRM cadres, wan NRM operative, wan NRM mobilizer, wan NRM supporters. Wan NRM Pesa Group wawinyo ni General Otema kijuko ni pe ocung. Kibidoro i dye gudi. Eni dong kwena cito bot won kom pa pati NRM me Gulu West Bar Dege Layibi Division, won kom pa NRM me Gulu City, Executive me Gulu City, Executive me Bar Dege Layibi Division, Executive me Acholi Sub-Region weng. Wamiyo nino adek for clarification ka ada General Otema kijuko ni pe ocung. Ka ada General Otema kijuko ni pe ocung, wamito waniang ka kijuko. Tyen lok ango me kijuko? Wan NRM team adek ming, an aye won kom pa dul me adek ming ae. Wan wabedo ka deno can pi kare malac ma wabako dogwa abaka i cing lutela. Wabedo ka yero lupeko keken watero i palament. Wayero lucan, lupeko, lupoya, lutwo wic, lugir, lurac kit, acam giri. Lubanga okonyo Acholi dong onongo watye neno ni otema en aye romo cung me cimo wang member of parliament mukene nye in pe kitimo kuman in pe kitimo kuman ka kijuko General Otema laditwa wan wabidore i dye gudi dok jo mukene gibi a ki i party ka pe kitito tyen lokke wan omyero kitito ngo ma oweko General Otema doke ka ada kijuko Wamito niang. Wan wacwako President Museveni, wan wacwako ideology pa NRM, wan wacwako NRM percent miya acel. That's why wek everything watimo yellow, wa mobilizing ki party, we pull our money me neno ni party wa obedo strong i sub county ma waa iye, village ma waa iye, district ma waa iye, region ma waa ki iye. Come to Nwoya, you will not see any color mo mapat ki yellow i Nwoya. Ci pingo kiculowa ki juko General Otema ka ada ka ada won kom pa NRM i Gulu City, won kom pa NRM i Bar Dege Layibi Division, Executive Members, Team General Otema, Team General Otema weng akena doo to doogi. Wan omito ni kititiwa nge nino adek. Ngo muweko General Otema kijuko? Ka gwok ada, wangeyo ni General Otema is a army commander, is a army soldier ma tiyo ki order from above. Ento pingo kiweko balo a lot of money, otimo all those things ka kijuke? Eni weko Acholi tamo gin ma pe tye kakare i kom patiwa kun nongo patiwa pati maber. So wan wamito ni General Otema kititiwa. En General Otema pe kikome mogo okato titiwa do. Titiwa o maber ni an pe kijuka, an atye kuman kuman wek Acholi oniang. Wek kiniang. Nge nino adek wan wabicako lwongo lumembers obedo piny. Ka pe giniangowa, wakato ka doro i dye gudi pi nyuto cwer cwinywa pien the only sole candidate ma Acholi tye ka genone olur i Pate, Agago, Gulu, Nweya, Omoro, kor Lamoo, gukwene ni en aye dong General Otema. And General Otema is the chairman for 2026-2031 Acholi Parliamentary Group.